ga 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 ri ri sa da sa ri ga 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 ri ga da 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 pa ma ga ri ga ri sa ga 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 pa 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 da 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 sa da da pa pa da sa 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 pa pa da da pa ma ga ri sa ga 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 ri ri sa da sa ri ga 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 ri ga da da pa ma ga ri sa